Tere! Asume siis seli tõstama Püha Vassilius Suure kirikus, mis on pühitsetud siis Vassilius Suure nimele, kelle püha on 1. jaanuaril ja kirik ise on siis pühitsetud 1864 ja eile oli meil kiriku aastapäev. Ja kirik on ehitatud Riias munkade poolt ja on toodud üle jää siia ja siis uuesti kokku pandud. Kogudust toimis siis aastani 1987 ja siis ta oli pikalt tühi ja 1998 hakati siis uuesti teda taastama lillelaagrite inimeste poolt, kes tahtsid siin näituseid korraldada ja sedasi. Ja siis ta 10 aastat oli selline näituse ja kontserdipaik. Ja 2008. aastal taastati siis uuesti kogudus ja siis hakkas nagu rohkem kiriku elu nagu rohkem arenema selles mõttes, et nagu teenistused ja kiriku väljanägemine selliselt, et saaks kiriku teenistusi pidada. Aga noh, alguses see oli kiriku taastamine väljaspoolt ja seespoolt. Meil on siit kandist hästi palju inimesi sõja eest põgenenud Rootsi. Ja nüüd, kui siin uuesti Eesti aega algas, nad said siia tulla ja nad olid veel elus, need vanad inimesed. Ja nägid, et nende kirik seisab püsti ja hakkasid siis Jutta Nõmm. Tema perekond hakkas korjama Rootsis Göteborgi kirikutest raha, et kirikut korda teha. Selle rahaga tehti, sai vald muretses jälle töörühma ja siis nad tegid selle kiriku väljaspoolt korda. Aga siis jälle see Jutta Nõmm suri ära ja siis jätkas tööd. Neo Linna Murro, jah, oli. Ja jätkas tema tööd ja rahakorjamis seal Göteborgis. Ja siis saatis jälle siia selle raha ja siis selle rahaga me saime kiriku seestpoolt korda teha. No ja siis hakkasime seda varandust siia kirikusse korjama, sest kirik oli ju täiesti tühi. Meil käisid ju ka röövlid, viidi ikoonid ära ja siis, mis veel järgi jäi, viis kirikuvalitsus ära ja kirik oli tühi nagu küin. No ja siis siin Tõstamaal oli siin see Saalome abikeskus, seal sai soodsa hinnaga osta seda interjööri ja vaipasid ja isegi ikoonisi sai sealt veel muretseda. Ja meie ikonostaas ju viidi ka veel ära ja see vist hävines seal kuskil Paadrema kiriku juures ja siis olime päris ilma, aga siis metropoliit Tallinnast helistas, et kas te ei taha jälle ikonostaasi, et seal Lõuna-Eestis Laatri kirikus maas on ikonostaas. Ja siis me jälle siis oma kiriku jälle liikme saime. Tema tegeles ehitusega sealt bussi ja läksime jälle sinna järgi. Eks see ikonostaas oli väga viletsas olukordas, aga need mehed, kes siit kirikud seest jälle remontisid ja korrastasid, nemad tegid siis selle ikonostaasi ka korda. Eks ta vilets on küll, need ikoonid on ju, alumised on ju vaevalt nähtavad. Aga noh, seda raha meil ei ole, et seda taastada. Üleval on ikka paremad, need on nagu ilisemad, selline ajalugu on nendel. Aga meil ta nüüd on olemas ja korras ja kes tahab lähemalt vaadata, see vaatab ligidalt, näeb ikka ära jumalakujud ja
mis tarvis on. Ja niisama on ka ülejäänud asjad siia toodud. Õigeusu kirikus tegelikult pinke ei ole, aga Tõstamaa valda toodi Tõstamaa Luteri kiriku jaoks vist need pingid ja aga nendel oli seal ju kõik olemas ja remonditud ja tehtud ja siis toodi nad siia kirikusse. Eks nüüd juba vanasti oli küll seda, et naised seisid ühel pool kirikus püsti ja mehed teisel pool. Ja vanad inimesed olid pingidega seina ääres, siis mõni pink oli siis. Aga noh, nüüd on natuke nagu see traditsioon natuke teiseks läinud ja inimesed istuvad ja iga inimesed, kes kirikus käivad, on ka enamus ikka vanad inimesed. Ja siis, kui on palvaaeg, siis nad tõusevad püsti ja saame seda siia hakkama. Pühitseti meil pühakuks meie preester Nikolai Leismann, kes koos oma abikaasa Martaga küüditati Venemale ja siis nad hukati seal ja nemad on siis uued meie kiriku pühakud. No jah, ja sellest kirikust nagu valandust ei ole rohkem meil järgi kõik dokumentid ja asjad viidi ja Tartu sinna arhiivi. Ainult see kassaraamat, mis meil kodus oli, see on ainult siin veel olema. Seal on kirjutatud need, kes maksid kirikule ja preestrile palgad ja siis need matused ja ristimise rahad, kõik on seal kirjas. Ja seal on paar jälle piiblit, need on need inimesed annetanud siin, kes siin koguduse liikmed olid, aga nüüd on manala teend läinud, aga siis nende nad andsid selle piiblet siia, et säilivad siin. Siin on tegelikult